Brøndit tallimaata muminga siulleq. Itpiarsuup imai Ole Brandtimit. Qulequttat arfineq-aappaata allassimasup terianniap pisaringajammanga nanginnera, qupperneq 129. Qiterliup avannaatungaanut pillungalu terianniap tumai nutaarluinnaat naammattoorpakka. Terianniat suli piniaqqusaapput, taamanilu terianniat amii akissarsiutituat ilagimmatigik tussaalerpunga qerrut arlaannut pulasimaqatarsinnaammat. Qiterleq napillugu kujammut ingerlasimammat akulaallulimmut unissimaqatarsinnaammat ingerlaqqippunga. Kisianni Saarlup tungaanut ingerlasimariarmat Saarlumi unissimanissaa ilimagalugu ingerlaqqippunga. Saarlumut pigama tumai takuakka Qaqqarujuup tungaanut ingerlasimasut. Masigalugu nangaajummeraluarlungalu taarsigallassannguanngimmallu ingerlaqqiinnarpunga. Taavali ujuk ungasikkunnaarlugulu malugaara karraqutiinnarlugu taqqavunga kujammuinnaq ingerlasimasoq. Qupperneq 130. Tassalu qasujaartornera malugigakku aalianga angerlamut saaginnarniarlunga, aput taama maakkaliornartigisoq ungaseqqinninnissara sapiuffigilerakku, kisianni pisalerusukkaluaqigakku sivisuumik uninngagallarpunga ujarannguamut ingillunga, taama sivisutigisumik pisoreerlunga aqissinnguamilluunniit ataaseraarnanga susaarlunga angerlarnissara isummakkut mamiagigaluarlugu. Ajornaqaarli angerlaannarnialerpunga. Malikkaluarlugu anaasara aamma uggorigaluarnermit angerlamut saallungalu qanoq qasusimatiginera aatsaat iluamik malugilerpara. Aput maakkaliornarpallaanngikkaluarpat immaqa nalunaaquttap akunnera ataaseq qaalaarlugu pisukkuma apuussinnaassagaluarpunga. Kisianni maasaqarnermit arriitsuinnarmik ingerlavunga. Taquaqarnanga aallarsimavunga, taama ungasitsigisumut pinissara naatsorsuutiginnginnakku, kiaguleriaramalu imerusuttorujussuanngorpunga, kisianni imermik nassaassaqarnanga. Suli ingerlarusaarlunga tumanngunermik imerusunnermillu nukillaarluinnarama aputaannarmut ingivunga aammami timmiarsiut nassatara oqimaagilluinnarakku qasuersilaarniarlunga. Tassanilu issianunga imerusunnera akiorneq sapilerakku nangaagaluarlunga mikisunnguugaluamik aputitorpunga. Qangami ilorlak. Nillaameriarama aallaqqippunga. Taavali ingerlaqqitsiaannarlunga aamma imerusuttorujussuanngorpunga kiagulerlungalu. Taamaammat aamma aputitoqqilaarpunga. Tassalu ingerlasaarninni sapilivissutut misigileraangama aputitulaartarpunga. Malugaluguli qasugaluttuinnarlunga sunneralu sukatsikkaluttuinnarluni. Sapileqqajaalluinnalerama iperallip kangiatigut illut nuiniinnalerpakka nuiukkit takuneqanngitsoorunnaannginnama. Piusaarlunga ungasissumit illut nuia. Qasungaarama napaneq sapingajappunga marlunnillu alloraangama unittarlunga. Soorlumi tassa nissukka ujarattallit tassali oqimaangaaramik. Qujaqaanga qimusseq tunginnut aallartoq takugakku. Qupperneq 131. Angajorma qimumik tikimmanga qamutaanut ikillungalu qasunermik innaannarpunga issiasinnaannginnamaluunniit. Maluga kiagunnaarlunga qiialersimallunga. Tikikkatta iserama nerinangaluunniit innarpunga sinilerlungalu. Unnuami iteriallartunga napparsimangaarama suna tamarmi annernarpoq. Anersaartornera kalisappaluppoq annernarlunilu. Nunaqarfeeqqamiikkatta nakorsaqanngilagut. Juumuup takusaraluaraminga ikioriarfissaqartinngilaanga. Ajorsigaluttuinnarama kiisa ilisimajunnaartalerpunga. Nilleqquttoorlunga puallulersimavunga, tassa aputitornersuarma nassatapalaavanik. Qaqutigut qaatuttarpunga sakissakka illuttut annernartorujussuit mitip amiinik qiviulisanik kissatanik anaanama kissattarai. Ullut qulit missiliorlugit taamarsuaq napparsimavunga. Taava arriitsunnguamik ajorunnaariartulerpunga makipalaartalerlungalu kisianni anissananga. Matuma nalaani uukkat qerlusunik taasartakkavut, tassa suffisut, sikukkut aalisarlugit pisarerulerpaat. Aalisartut ersiinnartarmata itsuannisaarlunga isiginnaartarpakka assut usoralugit. Taamaallunga ullaassakkut iterama peqqissilluinnarsimasutut misigaanga. Silamut anillattaalersimavunga, taamaammallu nangarneq saperluinnakkannik aalisariarusuummerpunga. Ilami aamma uninngakatalluinnarama. Ilakka suli sinittut nipaarsaarlunga atisalersorama anerillartunga silagissuaq aalisartarfik soorlumi qaaqqusisoq. Nipaarsaarama qimmilerissaguma itititsinngitsoornaviannginnama qimmeqarnanga qamutit ajattuaannarlugit aalisariarpunga. Qupperneq 132. Aalisartarfimmut pigama uukkanik qallueruttulersunga qimusseq aggeq. Sunaaffa aalisariarsimasunga paasigaminnga angajoqqaama aasikkaannga. Iserama assut naveersippunga suli peqqissilluarnanga aalisariarsimagama, tassami nangillunga napparsimaqqilersaagama, qujanartumilli napparsimaqqilinngilanga. Napparsimarununnera kingunerlutsinngisaannarpara. Peqqissivillunga peqqissivunga, takorloortarparalu napparsimarununninni anaanama suliassarpassuaqareersoq ilungersoqaluni nakorsarniarsaralungalu paamiga qularnanngitsumik ulluni taakkunani sineqqatorluinnarnuttarlungalu eqqarsaatit suut pigisarsimagai. Kisianni tassa taamani uppernarsillugu paasivara aputitorneq qanoq ulorianartigilluinnartoq. Angalaartartunut tamanna paasilluaqqunaqaaq eqqaamaqqunarlunilu. Terianniaq pisarerusutaraluara pisarinngilluaasarpara, teriannialli uanga pisaringajappaanga. Qupperneq 133. Qulequttat arfineq-pingajuat kingullersaallu allassimavoq sapiitsuliornituarsuara. Meeraagallaratta nakatarneq pinnguaatitta aliikkutavissuattalu ilagaat. Pinnguaatigiinnanngilarput piniartunngornissaq pilerigisuugatsigu aammalumi piniartunngortussatut sungiusalereeratta miloriarluni eqquisinnaaneq isumalluutissatuttaaq sungiusarparput. Taamalumi nakatartigigatta toraajusukassinngornerput tupigisassaanngilaq. Angajoqqaatta ajoqittalumi paasisaatigut timmiaaqqat piaraat milluugassaanngitsut naalanniartarpagummi. Illoqarfitta avannangaatsiarsuanut pisuloornerma arlaanni qupaluarsuakorsuaq ujaqqap qaavani mitsimasoq ungasinit isiginnaalerpara. Nerilluarsimagunangaarami ammalortuinnaavoq. Tassanilu isiginiarlugu milornissaa ussernartorsiorfigilerpara inerterneqartarnerput puigunngilluinnaraluarlugu. Tassami ussernartorsiuinnanngilanga. Ungasiaraluartoq miloriarpara. Torrallangaarakku taamaallaammi ujaqqap mitsimmavigisami avataanut tammikkami toquilluni. Tamaani inoqanngitsumi kisimiinnarpunga. Milorninnera sianigineqanngilaq. Milortara ilaginnaannarsinnaavara imaluunniit tassunga nakkarfianut matuuginnarsinnaavara takunissaqannguanngilarlu. Taamaasiunngilangali. Aalajangerpunga angerlaanniarlugu, angajoqqaannut takutikkiartorniarlugu, inertertarniaraannga naalanngillunga ornikkama. Qupperneq 134. Qularinngilara ataatama tuumik naveerumaaraanga anaanagami sallaannerusarpoq. Angajoqqaakka isersimasut naammaarlugit milortara eqquppara oqarlungalu: Unannguaq milorakku. Sumi milorakku? Ataatama annuallalluni aperaanga. Qarsaavarallip tasiata qulaani, akivara. Taavanngaanniit angerlaappiuk? Ataatama apereqqippaanga. Suu, takutittariaqarakku angerlaappara. Taavali tupaallaatigisannik ataatama pilerpaanga: Qimminut pinaveerlugu matooriartorniaruk, kingorna taamaaliorniaqinak. Aap, kingorna taamaaliussanngilanga. Taama oqarlungalu annippara illut qulaannut suteriarlugu qimminut pinaveerlugu ilerfiorpara. Kingornalumi taamaasioqqinngilanga, nersinnissarsuara sioraginiarlugu naveerneqanngilanga. Ataatama paasisimagunarpaa taama ungasigisumi milorsimagakku milortara isertuutiinnarsimasinnaagaluariga. Ilumoornerli nuannarisuugamiuk sioragaluarlungalu taama ungasitsigisumit eqqortuliorlunga aggiussinera paasisimagamiuk navianngilaanga. Tassalu inuuninni sapiitsuliornituarsuara sioragaluaqalunga milortannik angerlaassara. Maanna atuagaq Ippiarsuup imai Ole Brandtimit tassuunaavoq. Pornili peertinnagu utertillugu naalluni unippat aatsaat piissavat.